deux perroquets, l'un père et l'autre fils, du rôle d'un roi faisaient leur ordinaire, deux demi-dieux, l'un fils et l'autre père, de ces oiseaux faisaient leur favori. L'âge liait une amitié sincère entre ces gens, les deux pères s'aimaient. Les deux enfants, malgré leur cœur frivole, l'un avec l'autre aussi, s'accoutumaient, nourris ensemble et compagnons d'école. C'était beaucoup d'honneur au jeune perroquet, car l'enfant était prince, et son père monarque. Par le tempérament que lui donna la parque, il aimait les oiseaux. Un moineau fort coquet, et le plus amoureux de toute la province, faisait aussi sa part des délices du prince. Ses deux rivaux, ensemble, se jouant, comme il arrive aux jeunes gens, le jeu devint une querelle. Le passereau, moins circonspect, s'attira de tels coups de bec que, demi-mort et traînant l'aile, on crut qu'il n'en pourrait guérir. Le prince, indigné, fit mourir son perroquet. Le bruit en vint au père. L'infortuné vieillard crie et se désespère, le tout en vain. Ses cris sont superflus, l'oiseau parleur est déjà dans la barque. Pour dire mieux, l'oiseau, ne parlant plus, fait qu'en fureur, sur le fils du monarque, son père s'en va fondre et lui crève les yeux. Il se sauve aussitôt et choisit pour asile le haut d'un pin. Là, dans le sein des dieux, il goûte sa vengeance en lieu sûr et tranquille. Le roi lui-même y court et dit: pour l'attirer, ami, reviens vers moi, que nous sert de pleurer. Haine, vengeance et deuil, mettons tout à la porte. Je suis contraint de déclarer, encore que ma douleur soit forte, que le tort vient de nous. Mon fils fut l'agresseur. Mon fils, non, c'est le sort qui, du coup, est l'auteur. La parque avait écrit de tout temps, dans son livre, que l'un de nos enfants devait cesser de vivre, l'autre de voir par ce malheur. Consolons-nous tous deux. « Et reviens dans ta cage. » Le perroquet dit: « Sire roi, crois-tu qu'après un tel outrage, je me doive fier à toi? Tu m'allègues le sort. Prétends-tu par ta foi me leurrer de l'appât d'un profane langage? Mais que la providence, ou bien que le destin, règle les affaires du monde, il est écrit là-haut qu'au fait de ce pain, ou dans quelque forêt profonde, j'achèverai mes jours loin du fatal objet qui doit être un juste sujet de haine et de fureur. Je sais que la vengeance est un morceau de roi, car vous vivez en Dieu. Tu veux oublier cette offense? Je le crois. Simplement, il me faut pour le mieux éviter ta main et tes yeux. Sire roi, mon ami, adieu, tu perds ta peine. Ne me parle point de retour. L'absence est aussi bien un remède à la haine qu'un appareil contre l'amour.